Анастасия Сыромятникова Хохочой кэпсээн Улахан түннүктэрдээх, ыраас киэҥ хоско саар тэгил уҥуохтаах кэтит сарыннаах, куударалаах уос баттахтаах, уоттаах, сытыы харахтаах, саас ортолоох нуучча Военком начальнига Климов остуолга бүк түһэн сурук суруйа олорор. Кини сотору-сотору тохтоон, толкуйдаан, хааһын сабыччы туттар, биир сири тобулу одуулаһар. Эмискэ хос ааны тэлэллэ түстэ. Бинтиэпкэлээх кылгас барааҥка сонноох сулустаах бэргэһэлээх орто уҥуохтаах сытыы-хотуу байыас киирэн кэллэ. Кини Климовка супту хааман кэлэн үс муннуктуу тутуллубут кэмбиэри биэрдэ. «Табаарыс Сивцев тохтуу түс», диэтэ Климов уонна аа-дьуо кэмбиэри хайа тарта. Кэмбиэр иһиттэн сурук Суругу сыыйа тардан ылан баран кэмбиэргэ паапка үрдүгэр чэм уурда, кыра суругар толуу ааҕыар диэри хойуу хаастара будьурхай баттаҕын диэки оргууй көтөҕүллэн тахсан испиттэрэ. Онтон сурук бүтүүтүн диэки тиийэн истэҕин аайы хаастара оргууй аллара түһэн баартара хараҕым хараҕын улам симириктээн кылар киһи курдук кыҥаан көрөр буолта. Суругу ааҕан бүтээт Климов утуктуу олорон эмискэ уһуктубут киһи курдук сэргэхсийэ түспүтэ. Табаарыс Сивцев, маныаха эбии тугу эппитэй? диэтэ Климов суругун өрө тутан көрдөрө-көрдөрө. «Суох, табаарыс Климов», диэн эппиэттээтэ Сивцев. «Табаарыс Сивцев, оччоҕо эн киэһэ түөрт чааска диэри көҥүлгүн, дьиэҕэр баран хотуҥҥун кытта итии чэйдэ ис» диэн баран истиҥник мичээрдээтэ Климов. Сивцев тахсаары аан диэки эргиллэн иһэн, хайдах тиэтэйбэт дуу дии санаат төттөрү эргиллэ түстэ. «Эрэйдэнимэ, дьаһал ылыахпыт, бар, сынньан», диэн иккиһин саҥарары көҥүллээбэттии быһаччы эттэ Климов. Сивцев саҥата суох эргиллэн тахсан иһэн туун сүрэй, санаабын билэ оҕустаҕа, итинник киһиэхэ өссө куолулаары гынабын диэн бэйэтин сэмэлэнэн санаата. Күн арҕаалаабыт, куорат уулуссатыгар хааман иһэр киһи күлүгү, күлүгэ бэйэтинээҕэр быдан уһаан, илиитэ-атаҕа тараадыйан көстөр буолбут. 1922 сыл муус устар уҥа күнүгэр Климов үлэлиир хоһугар истиэнэҕэ турар улахан чаһы сүрэҕэлдьээбит курдук тохтуу-тохтуу түөрт чааһы охсон чаллырҕатан эрдэҕинэ, 17 комсомолец сутуу-суубу киирэн кэлбиттэрэ. Кинилэр бары эдэрдик, килбиктик мичээрдээбит этилэр. Олоруҥ диэн устууллары ыйан, баһын кэҕис гыннаран кэбиһэн баран Климов кумааҕылары арыйбахтаабыта. Чочумча буолан баран кини комсомолецтары кэриччи көрүтэлээбитэ уонна кыракый лоскуй кумааҕыттан кинилэр ааттарыттан эмискэ быһыта тардан ааҕан барбыта. Борисов Николай, Сивцев Василий, Хандыы Никифор, Кухаренко Гаврил, Попов Петр, Томскай Константин, Корякин Сергей, Попов Софрон, Тимофеев Вениамин, Иванов Василий, Винокуров Николай, Чуку Николай, Иванов Нифонт, Корж, Артемьев, Бирюков, Шахетов. Баар, мин Бу баарбын диэн комсомолецтар ааттара ааттаннаҕын аайы ойон туран эппиэттии-эппиэттии төттөрү олорон испиттэрэ. Табаарыстар, бүгүн эһиги биир улахан дьыалаҕа ыҥырылынныгыт. Эһигини норуот көҥүл былааһын революция иһин охсуһааччы коммунист партията ыҥырда, диэн Климов сөҥ куолаһынан саҥаран барда. Биһиги ытыктабыллаах табаарыспыт Снитка командирдаах чуон этэрээтэ мантан алта көстөөх Орто Бүлүү дьаама Бадарааннаах диэн сиргэ тохтоон олорор. Кини биһигиттэн көмө көрдүүр. Онон эһиги коммунистическай партия эрэллээх көмөлөһөөччүтэ эдэр ыччат чулуу этэрээтэ буоларгыт быһыытынан үлэһит норуот үрдүк итэҕэлин эрэлин ылаҥҥыт чуон этэрээтигэр көмөҕө ыытыллаҕыт. Тохтоон Кини саҥатын тыыммакка да сэргээн, кини хас биирдии тылын сүрэхтэригэр-быардарыгар хатаан чоҕулуччу көрөн олорор оҕолору кэриччи көрүтэлээн баран Климов куолаһа ордук дириҥээтэр дириҥээн, тардыллан, хайдах эрэ ис сүрэҕиттэн эҥсэн этэн, киэҥ хос түөрт истиэнэлэрэ кини чуор куолаһыттан доргуйа турда. Эһиги соруккут революцияны харыстыы, үлэһит баанай былааһын көмүскүү барааһын буолар. Баҕарабын эһиэхэ кыайыы, хотуу албан аатын диэн этиитин түмүктээтэ Климов. Онтон кини чочумча тохтоон, хааһын сабыччы туттан аан диэки супту одуулаһан турда. Мустан олорооччу комсомолецтар төһө да аҕыйах буоллаллар, кинилэр уйулҕаларын хамсатар, кинилэр инники олохторун киэҥ суолун арыйар кэскилинэн эбэтэр атынынан, киһи сатаан санаабатынан ити тыллар түмүктэниэхтэрин өйдөөтүлэр. Бу суол кутталлаах буолара барыларын өйдөрүгэр-санааларыгар кытаанахтык хатаннар даҕаны, үлэһит былааһын иһин Революция иһин барыахха, барыахха диэн бигэтик быһаарыннылар. Кимиэхэ туох боппуруос баарый эбэтэр ким тугу этэрдээх дуу? Суох, барыахпыт советскай былаас иһин, дьоллоох олох иһин. Бары комсомолецтар эрчимнээх дохсун санаанан өрө күүрэн имнэрин хаана тэтэрбитэ, харахтара уоттаммыта. Табаарыс Барыһап, Эн 17 комсомолец этэрээтин хамандыыра буолаҕын. Этэрээккин тутан аны биир чааһынан айаҥҥа туруохтааххын диэн быһаччы эттэ Климов. Табаарыс Климов 17 комсомолец этэрээтин командирынан буоларгын буоларга бэлэмҥин бэлэммин диэтэ военком начальнигын иннигэр киирэн көбүс күнү туттан туран Борисов. Сөп, билигин чугас дьонноохтор дьиэҕитигэр барыҥ, оттон ыраахтар олоро түһэн сурукту суруйуҥ диэн наҕыллык эттэ Климов. Итини истээт комсомолецтар тиэтэйэн, үтүрүөһэ-үтүрүөһэ тахсан дьиэлэригэр табаарыстарыгар сырыстылар. Арай Хандыы Никифор соҕотоҕун хаалла. Кини кумааҕы ылан сурук суруйар. Сааскы сырдык күҥҥэ кини суруйан эрэр строкалара киһи хараҕар ыраахтан кырылаан көһүннэ. Күндү доҕорум Ааныска, мин эйигин бу сурукпунан ыксары кууһабын, ууруубун. Мин бүгүн сибилигин бандьыыттары утары уоттаах сэриигэ саа-саадаҕалан бараары олоробун. Доҕорум сыыһа, хомойума, ытаама. Мин эргиллэн кэлиэм, эргиллиэм, Дьоллоох олоҕу түөспэр көтөҕөн, кыайыы кыһыл былааҕын өрө тутан, оччоҕо эн биһикки үйэбит-сааспыт тухары дьоллоохтук олоруохпут. Санаарҕаама таама, мин кэлиэм, хайаан да эргиллэн кэлиэм, өссө биирдэ ууруубун, Никифор. Суругун бүтэ бүтэрэн кэмбиэргэ уган аадырыһын суруйан баран өр соҕус биир сиргэ тобулу көрөн олорбута. Ити мүнүүтэҕэ кини иитиллибит, улааппыт кыра дьиэтэ, төрөөбүт алааһа тапталлаах доҕоро хаһааҥҥытааҕар да ордук кэрэтийэн, киэркэйэн кини хараҕар илэ көстөргө дылы буолбута. Баһаалыста ыытаарыҥ диэн кыратык ботугураат хандыы күндү суругун Климовка ууммута. Ленин аатынан ааттаах уһун киэҥ уулусса чигди буолбут хаара үрүҥ көмүс толбонунан килбэҥнээмэхтии сытара. Бу уулуссанан 17 комсомолец этэрээт айаҥҥа турбута. Этэрээт иннигэр 4-5 хаамыы инники Мөтөгөр түөстээх куппут курдук толору эттээх-сииннээх этэрээт хамандыыра Борисов кыһыл былааҕы тутан киэҥ-киэҥник хардыылыы иһэрэ, хардыылаан иһэрэ. Борисов кэнниттэн толору ботуруоннаах батарантааһы иилиммит бинтиэпкэлээх комсомолецтар иһэллэрэ. Кинилэр атахтарын тэбис-тэҥ үктээн, илиилэрин эрчимнээхтик дайбаан, түөртүү кэккэлээх стройунан хаамсан, улуу дьыалаҕа дьулуурдаахтык баран испиттэрэ. Улахан дьыалаҕа үлэһит норуот иннигэр барабыт диэн үөрэр, киэн туттар санааларыттан долгуйан, кинилэр чэпчээбит, көтөҕүллүбүт этилэр. Бүлүү куоратын большевиктара үлэһиттэрэ бука бары уулуссаҕа тахсыбыттара. Онон Ленин уулуссата дьонунан туолбута. Бөлөх дьон ортотуттан быраһаайдарыҥ, хорсуттар сырыыларын сылдьыҥ, этэҥҥэ эргиллиҥ диэн ис сүрэхтэн этиллэр араас куоластар чуумпу турбут куорат салгынын долгуппуттара. 17 комсомолец этэрээтэ бэйэтин төрөөбүт-үөскээбит тапталлаах күндү куоратын ортотунан ааһан иһэн Варшавянка диэн революционнай ырыаны эрчимнээхтик дуораччы тардан ыллаабыттара. Вихри враждебные веют над нами, темные силы нас злобно гнетут. В бой роковой мы вступили с врагами, нас еще судьбы безвестные ждут. Бу ырыа эрчимнээх ньиргиэрэ кэтит нэлэмэн иэннээх Бүлүү өрүһүн устун киэҥ толооннору алардары туораан ырыых-ыраах өй дуораана буолан охсулла дуорайа турбута. Бүлүү өрүһүн сүнньүгэр Оргул диэн арыы хаарын сылгы үөрэ илдьи кэспит, чөллөөх сир суох буолбут. Манна ааттаах баай Алачай олороро. Кини сукка курааҥҥа хапчаттаран дьиэтин-уотун быраҕан бу арыыны булбатаҕа, үбүн-аһын малын баайын хорҕотоору манна уйаламмыта. Киниэхэ ыкса ыалынан эрэллээх уолунан буолааччы, сүөһү баайа да суох буоллар бэйэтин бэрдинэн кыһалҕата суох аһаан-таҥнан олорооччу Сиидэркэ диэн киһи баара. Кини муннун аннынан киһи икки тарбаҕынан хоруотуу соппутун курдук хара тор бытыктаах, сытыы-хотуу элэккэй майгылаах киһи этэ. Бу киһи кэлэн баран оонньоон-көрүлээн сырбалдьыйан күлэн-салан алларастаан тиистэрин кэлэҥнэтэн омос көрүүгэ аһыныы амарах киһи дэтиэх курдуга. Дьиҥэр кини эҥин кубулҕа тэрийинэ иһигэр этэ. Өһөхтөөх өһүөмньү өйүн-санаатын тас быһыытынан майгытынан кистэнэр. Ол иһин Алачай кинини сөбүлүүр, хайгыыр. Алачай киэһэ аһылыгын кэнниттэн оргууй баодоҥноон таһырдьа тахсыбыта, түҥ хараҥа түүн халлааны халыҥ былыт бүрүйбүт Алачай халыҥ халтаһаларын дьэппэҥнэтэн хараҥа халлаан диэки көрөн мэлээриҥнии турбута. Ол турдаҕына эмискэ кинини иннигэр икки аттаах киһи барыс гына түспүттэрэ. Кимнээх диэн ылгытый бу диэн суон куоластаах киһи саҥата көбдьүөрбүтэ. Алача хараҥа буолан уонна ыгылыйан кимнээх кэлбиттэрин билбэтэҕэ, ол иһин кутталыттан харан хаалан чочумча саҥата суох тэпсэҥнии турбута кэмниэ кэнэҕэс ала чайбын диэн тылы нэһиилэ ыган таһаарбыта. Оо, эрэттэрэ эбиппит, уот харахха кэлбиппит диэн кэнники аттаах киһи муннун анныгар ботугураата. Быраат, биһиги наадаҕа кэллибит, хамандыырбыт Куонаан Никифоров ыытта. Маннык кыраасынайдар биллибэттэр ини, бастакы киһи нөрүйэн ытыы ыҥыырын үрдүттэн таҥнары өҥөйөн ыйытта. Этэҥҥэбит, суохха дылылар, Алачай өрө хантайан туран эмиэ ботугураан эттэ. Оччоҕо маннык биһиги тойоммут манна эйиэхэ хонон сынньанан ааһаары гынар, туох дииргин эт. Ама кинини киэр диир кэлиэ дуо, кэлэ оҕустун, аатайыым таҥарам хата чугас эбит. Алачай саҥаран бөтүөхтүү турдаҕына аттаах дьон хараҥаҕа мэлис гынан хааллылар. Оһох икки иитинэн куруҥ маһы хаалаан баран олгуй-олгуй аайы сыалаах эти буһаран ыдьырыттылар. Утаакы буолбата оргуйан бидилийэ турар олгуйдартан буспут эти үөлэн ыла-ыла хобордоохторго хоторон чохчолоотулар. Остуолга Остуол муҥунан ас тардылынна, үрүҥ, кыһыл арыгылар дьалкыһыйдылар. Алачай ат туйаҕын тыаһын дьоно аймалҕанын истээт атах быта дьонун хамначчыттаран хаҥас диэки үүртэлээтэ. Бэйэтэ Сиидэркэлиин остуол икки өттүгэр туран бандьыыт куонаан киирэрин күүттүлэр. Туруорбах балаҕан аана аһыллан хаачыр гынарын кытта кылгас бинчиэстэр сааны таҥнары сүкпүт, хара быыһык саҕынньахтаах Киһи көтөн түстэ. Бу дьэ салтан курдук дьэбилийбит сирэйдээх суон лырылыгыр кыра киһи Алачайга сулбу хааман тиийэн илии туспутун кэннэ икки саллаат астаах остуолтан харахтарын араарбакка туран тойоннорун сыгынньахтаатылар. Ону-маны кэпсэппитэ буолаат, олоро олоро түһэн арыгылаан аһаан-сиэн бардылар. «Дьэ тойонуом, Куона, мин улахан төрүттээх сонуну истэн олоробун», диэтэ Алачай ортолуу аһыы олорон. «Эһиэхэ эрэ үтүөнү оҥорооччубун, атыттарга хахай хаана хааннаах кырдьаҕаспын. Күн бэҕэһээ киэһэ куораттан бассабыыктар этэрээттэр Орто Бүлүүгэ ааспыт. Кырдьык дуо? Хаһыалар үһү? Сэптэрэ тугуй?» Куонаан сэргэҕэлээн лырылыкыгыр төбөтө эргисиҥнии түстэ. Кырдьык, кырдьык, сымыйата диэн кэлиэ дуо, кырдьаҕас абааһы барытын билээр, бассабыыктар куораттан икки атахтааҕы таһаарбат да, киллэрбэт да буолан олороллор. Биир суор баара, көтөн кэлэн кулгаахпар сэбис гына этэн ааста. Толкуйдаа эрэ итини бука быһаардаххына сатаныыһы. Тоһуйуохха наада, диэн киҥинэйдэ Алачай. Кини итини истээт Куонаан мэкчиргэ курдук лыхыыр төбөтүн лэкээриҥнэттэ. Дьэбин уоспут сирэй ордук тыҥыһыран хаана быһытталанан ылла. Чэ үчүгэй, эн диэтэххи, дьэ уонна дьэ ханна тоһуйуохха сөбүй? Сирдьиттэ аҕал. Тоһуйарга саамай сөптөөх сир хохочой киһитин уҥуоҕа турдаҕа. Ону ханан да көппөттөр. Оттон сирдьиккэ ити сиилэргэ сөп буолуоҕа. Кэпсэтиини иһиллээн, сирэйэ-хараҕа туран олорор киһи диэки көрөн мэлэс гынна Алачай. Һэ, хата уҥуохтарын онно тутуһуубут дии, хайа, эн сиилэргэ туох диигин диэтэ Куонаан. Сөбүлүүбүн, сүбэлэспэт сүбэлэспит сүбэ этэ уонна бу кырдьаҕаһым хара күлүгүн хардары хаампатах бэйэм сирдиэм буоллаҕа дии диэн киэбирэ туттан эппиэттээтэ Сиидэркэ. Түүн үөһэ им бүтэй хараҥа ыаһыран халлааны сири саба бүрүүкээн турбута 17 комсомолец Хохочой диэн уһун, киэҥ күөлү туораан киһи уҥуохтаах тумулга тахсыбыттара. Түүннэри-күнүстэри тохтоло суох уһун айантан сааскы аттар балаҕадыйбыттара, ыарахан таһаҕастаах сыарҕалар сааскы килэркэй суол чэриҥник кэрийэн кыыкырдаһан иһэллэрэ. Этэрээт айана бытаан этэ. Этэрээт киһи уҥуохтаах тумулга тахсыытыгар ханна да тыас-уус биллибэт этэ. Арай суол кытыытыгар чардааттаах, кириэстээх киһи уҥуохтара барыһан тураллара. Ол кэтэҕэр суол икки өттүнэн Бөдөҥ тииттэр хойуу лабаалара күлүгүрэн кууһан ылыах курдук сарбаһан көстөллөрө, онтон ураты киһи дьиксиниэҕэ ханна да туох да суох курдуга. Ханнары иккитэ-үстэ кэҕэлии кук-куук диир саҥа иһилиннэ. Тугун дьиктитэй диэн санаа элэс гынарын кытта тыа иһэ соҕотохто уонунан саалар тыастарынан бачыргыы, сытыы уоттарынан сардыргыы түспүтэ. Киһи хаһыыта, саа тыаһа, аттар тыбыырыылара барыта бииргэ буккулла түспүтэ. 17 комсомолецтар бокуойа суох утары ытаһан ытыһан барбыттара Томскай диэн учуутал техникумун саҥардыы бүтэрбит сүүрбэччэ саастаах эдэр киһи өллүм диэн хаһыытаат икки илиитин быластаабынан суол кырыытыгар тоҥуу хаарга охтубута. Соһуччу саба түспүт бандьыыттар бокуойа суох ыган киирэн испиттэрэ, ол да буоллар комсомолецтар тиһэх мүнүүтэлэригэр диэри охсуспуттара. Эдэркээн оҕолор кыа хааннара тоҥ хаарга халыйбыта. Кинилэр утуу субу охтон испиттэрэ, Онон тэҥэ суох охсуһуу уот буурҕатыгар соһуччу түбэспит 17 хоһуун комсомолецтар итии сүрэхтэрэ бүтэр тиһэх мүнүүтэтигэр диэри көҥүл иһин, үлэһит былааһын, революция иһин диэн санаалар төһөлөөх истинник элэҥнээн ааспыттара буолуой? Бу саҥа үүнэн иһэр ыччаттар бүтүн норуот көҥүлүн иһин дууһаларын толук ууран уот кыргыһыыга барбыттара. Революция советскай былаас иһин сырдык тыыннарын толук ууран 17 комсомолец этэрээтэ Хохочой тумулугар үлтүрүйбүтэ, 14 хорсуттар сырдык хааннара халыйбыта. Сивцев Василий уҥа хомурҕанын аннынан агдатын иһэ уотунан салаан барбыта. Таптылар дии санаата ыстанан туран тыа диэки ойбута, кини быһый кытыгырас киһи этэ. Бандьыыттары ыт-ыта кэнниттэн эккирэтэн испиттэрэ. Сивцев үстүү мастаах сигэ күрүөлэри үрдүлэринэн ыстаныталаан ааспыта. Булдьалар үрдүнэн ойоҕоһунан ыйалаһан ааһаллара, кини аттыгар мастарга түһэн чачыгыраһаллара. Сивцев ыраатан истэҕин аайы саа тыаһа намырыйан испитэ. Кини улам сүрэҕэ-быара кууран күөмэйэ хатан барбыта. Ол иһин тохтоон хаары ытыһан ыла-ыла ыйыстан сүрэҕин сүрүкэтэрэ. Бааһа бэргээн ыга ылан, ыарыыта улаатан испитэ, тыыннаҕына бааһынан Тыбыс-тымныы салгын киирэргэ дылы этэ, кини хаана олус барбыта, уҥа илиитэ утуйан дьарылаабыта, аҥар өттө көһүйэн улугуран барбыта, тохтоон аҥар үтүлүгүн иһин нэҥин илдьи тыытан, бааһыгар бүөлүү уктубута, ити бааһын бүөлээбит нэҥин сыыһа хаан буолан олус сиигирдэҕинэ уларытан, атын лоскуйунан бүөлэнэр этэ. Атаҕар нэһиилэ уйуттар буола мөлтөөбүтэ, кини хаарга иттэннэри түһэ сытан тыын ылыан баҕарара да көһүйэн хаалан дьэ сиэхтэрэ дии санаан хара күүһүнэн иннин диэки баран испитэ. Ити курдук айаннаан муҥнанан истэҕинэ кэннигэр эмискэ сүүрэн иһэр киһи атаҕын тыаһа тиийэн кэлбитэ сиипсэ бүттэҕим дии санаан эргиллэн көрбүтэ бэйэтин доҕотторо Хандыы Никифор Иван Василий Иванов Василий сырсан мэҥиһэн иһэллэр эбит. Буорайбыккын туоххар таптылар биһигини кытта барыс куоракка киирэммит тыллыаҕыҥ Суох барсар кыаҕым суох адьас иэдэйдим диэтэ Сивцев. Манна ыал баар буолуохтаах, көстөн ордуктаах дуу хос көс дуу сиргэ онно баран көрүөххэ. Кэбис доҕоор, онно син биир бандьыыттар уйалара буолуо, тутан ылыахтара, кэлбит суолбут ордук буолуо, тыллыахха наада диэтэ Хандыы. Оччоҕо чэ бэйэҕит билиҥ, миэхэ барар кыах суох, этэҥҥэ тиийиҥ, тыллааҥ иэстэстиннэр, бырастыыларыҥ диэтэ Сивцев. Итини истээт Ханды уонна Иванов айан суолун устун куорат диэки сүүрэ турдулар. Сивцев хараҕын уутун хаҥас өлүөр илиитин үтүлүгүн көхсүнэн соттон кэбистэ. Айан суолун устун барбахтаан истэҕинэ ыал баар буолуо диир сирин диэки кыра омоон суол араҕыста, ол суолу батыһан тыа диэки тахсан балачча барбытын кэннэ саалар тыастар түптэ саалла түстүлэр. Ити тыас доҕотторо барбыт сирдэрин диэки этэ. Түүҥҥү чуумпуну тоҕу көтөн Хандыы Никифор эрчимнээх куолаһа саҥа сатарбыта: «Сырҕан кыыллар эһиги да хааҥҥыт тохтуо, иэстэһиэхтэрэ, биһиги доҕотторбут большевиктар туругурдун советскай былаас» диэн хаһыыта ой дуорааны буолан дуорайбыта. Эмиэ хас да саа тыаһа хабылла түспүтэ. Ити курдук үрүҥ баандалар иккис засадаларыгар түбэһэн, ытыллыбыт хорсун комсомолецтар тиһэх мүнүүтэлэригэр киһи санаатыттан ааспат-арахпат уоттаах тыллар эппиттэрэ. Сивцев итини истээт уолуйан олоро түспүтэ кини санаатыгар сир-дойду ордук хараҥарарга сабылларга дылы гыммыта. Сибилигин тыыннаахтара, сибилигин бүттүлэр, сүрүнньии диэн уоһун иһигэр ботугураабыта уонна өлүөр илиитинэн тайанан оргууй туран эмиэ сирэйин хоту тыа устун бара турбута. Кини хаамара сүрдээх бытаан этэ, утатан сүрэҕэ-быара куурар, күөмэйэ бүөлэнэр, ити курдук бэрт өр айаннаан муҥнанан Хомустаах диэн сир ыалларыгар чугаһаата. Суолга киирэн баран арыы чэпчээбиккэ дылы буолла. Манна өрдөөҥүтэ биир биирдэ эрэ сылдьыбыт сирэ. Онон киһитин сүөһүтүн билбэт этэ. Ол да буоллар аһыныахтара, сынньаныам, утуйуом, сылаас аһыһыам дии санаабыта. Чугаһаан иһэн тохтоон иһиллээн көрбүтэ дьоннор кэпсэтэн ньамалаһаллар, айдаарсаллар этэ. Өтөр буола-буола элбэх дьон күлсэр саҥалара ньиргийэн иһиллэрэ. Ити күлсүү Сиипсэ сүрэҕин тымныынан хаарыйбыта. Кини урут күлүү, үөрүү буолар диирэ билигин бу күлсүү киниэхэ быһах таныыга тэҥнээх буолла. Манна бандьыыттар штабтара баар этэ. Сиипсэ ону билэн бу дэриэбинэни ырааҕынан тумнар кыһалҕаҕа киирбитэ. От тиэйэр суолу батыһан суолтан туора иччитэх балаҕаҥҥа тиийбитэ. Балаҕан аана түннүгэ аһаҕас этэ. Сиипсэ балаҕан иһигэр киирэн уҥа ороҥҥо өлүөр өттүнэн өттүгэстии түһэн сыппыта кыракый оҥоспут аһаҕас түннүктэр бандьыыттар саҥаларын тардан ыларга дылыта. Онтон тулуйан тэйэн сытар кыах суох буолан туран эмиэ омоон суолу булан иннин диэки сүрдээх бытааннык байа аттаҥнаан хаама турбута. Кини сарсыарда халлаан борук-сорук сырдаан эрдэҕинэ Акы диэн үрэх ыалларыгар тиийбитэ ыаллара көһөн хаалбыт этилэр. Биир балаҕан чаампытын баҕанатыгар өйөнөн туран ыраах үрэх кытыытыгар тыа быыһыттан хоп-хойуу күөх буруо унаарыйарын унаарыйарын көрдө. Аҥар өттүнэн иҥнэри түһэн атаҕын нэһиилэ сыҕарытан ол диэки үҥүөхтээтэ. Сордонон-сордонон ол ыалга тиийдэ. Киирэн уот иннигэр турар олох маска олоро түстэ. «Бар дьонум, абырааҥ, аһыныҥ» диэн кэһиэҕирбит күөмэйинэн киҥинэйэн баран бөтөн барда. Кини хара күлүктээҕи, ыалы булбакка өлөр киһи буоллаам дии санаабыт ыар санаата күөмэйигэр туора түһэн элбэҕи этиппэтэ. Дьиэлээх эмээхсин биир ыстакаан итии үүтү аҕалан биэрдэ. Ол үүт минньигэһин, сылааһын эриэхсит дьиэлээх киһи Семенов Гаврил туох күүспүт тиийэринэн көмөлөһүөхпүт сынньан, аһаа, утуй диэбитэ. 17 комсомолец суһумар өлүүгэ түбэспит түүннэрэ ордук уһаан, быстыбат, бараммат хараҥа барыгынан бүрүнэн ыаһыран турбута. Ньыла диэн сиргэ Чиряев Иннокентийдээх диэн дьадаҥы ыал күнүскү үлэлэрин-хамнастарын кэнниттэн сылааларын таһааран минньигэс ууларынан утуйа сыталлара. Кинилэргэ эмискэ таһыттан саатын илиитигэр туппутунан биир киһи киирбитэ. Дьиэлээхтэр туран чүмэчи умаппыттара ыалдьыт көбүс-көнө уҥуохтаах хатыҥыр соҕус эдэр нуучча уола буолбута. Кини олус ыгылыйбыт дьүһүннээҕэ сирэйэ чоҕу уокка баттаабыт курдук кып-кыһыл буолбут ийэ хара көлөһүнэ түспүт. Хараҕа сирэйэ турбут уҥуоҕа халыр босхо барбыт. Кини Чон байыаһа 17 комсомолецтан биирдэстэрэ бэйэтин этэрээтигэр барсан испитэ. Кини аата Корж диэн омуга украинец. Атта аҕалыҥ, бандьыыттар эккирэтэн иһэллэр, түргэнник диэн ыгылыйбыт киһи бөтүөхтээн аҕылыы-аҕылыы нууччалыы эппитин Чиряев сэрэйэн да буоллар быһыта-орута өйдөөтө. Бу сааһыгар көрбөтөх киһитин аһынан сүрэҕэ тырбахтаан ылла. Барахсаны да эдэриин, сору эбит. Хантан булабын аты хайдах быыһыыбын дии санаата. Уонна өлүү эбит бу муҥнааҕы ат суох мин дьаранааспын ат нет сибилигин ыалтан аҕалыам тохтуу түс диэн баран таҥна охсон таһырдьа ыстанна. Кош дьиэлээх киһи аты булуох курдук тиэтэйэн саарайан тахсыбытын өйдөөтө уоскуйан олоро түһэн уу иһээри гынан эрдэҕинэ аттар туйахтарын тыаһа дьиэ таһыгар тибигирэһэн кэллилэр. Корж эргиллэ түстэ да муус түннүк ирэн ортото дьөллүбүтүнэн саатын уоһун батары биэрдэ, ол кэннэ бокуойа суох ытан субуруппутунан барда. Таһырдьа дьон саҥата аймаласта. Биир бандьыыт кыламмытынан атыттан сууллан түстэ, таһыттан эмиэ ыппытынан бардылар. Дьиэлээхтэр соһуйан, куттанан бука бары көмүлүөк оһохторун кэннигэр сөрүөһүннүлэр. Буулдьалар балаҕан истиэнэтин дьөлүтэ көтөн киирэн оһоххо түһэр тыастара хойдон барбыта. Дьиэлээх дьахтар кутталыттан оҕолорун кууспахталыы кууспахалыы кууспахалыы оһох төрдүгэр туох да хоһооно суох сарылыы турбута. Эмискэ Корж уҥа илиитэ былаат курдук намылыс гына түспүтэ, саатын ыһыктан кэбиспитэ, өлүөр илиитинэн бэстилиэтин сулбу тардан ылан баран атын түннүк диэки ыстанан иһэн охтон түспүтэ. Эдэркээн украинец ыраах Саха сиригэр советскай былаас дьоллоох олох иһин бэйэтин тыынын толук биэрбитэ. Кини саха балаҕанын ортотугар хаҥас илиитигэр бэстилиэтин ыга туппутунан куударалаах угас баттаҕа сүүһүгэр саба түһэн сыппыта. Снитка баһылыктаах чоон этэрээтэ көмө кэлэрин күүтэн бадараан бадарааннаах диэн Хохочойтон 8-7 биэрэстэлээх сиргэ тохтоон олорбута. Этэрээт суол төрдүн аайы часовойдан туруортаан баран сынньана утуйа сыппыта. Куораттан тахсан айан суолун төрдүгэр суон тииттэрдээх тыа саҕатыгар Васильев диэн саха байыаһа часовойдаан турбута. Кини сороҕор тыаһа суох сыбыдыйан төттөрү-таары хаамыталыыра. Сороҕор суон тиит силиһин хаарын атаҕынан тэбиэлээн ыраастыыра. Уонна онно саатын кыбыммытынан олоро түһэрэ. Сороҕор тиитигэр өйүнэн тыаһы-ууһу иһиллиирэ. Васильев оҕо эрдэҕинэ суон тиит күлүгэр сөрүөстэн турабын диэн Биирдэ олус куттаммыттаах, кини ону өйдүү биэрдэ. Уонча саастааҕар оонньуу сылдьан самыыртан хорҕойон биир суон тиит лабаатын анныгар турбуттаах. Этиҥ туох да олус улаханнык тыаһыыра, чаҕылхан быыстала суох күлүмнүүрэ. Уолчаан куттанан эмискэ туох баар күүһүнэн дьиэтин диэки тэбинэн кээспитэ. Ол сүүрэн эрдэҕинэ кини турбут тиитигэр дуу эбэтэр ол аттынааҕы тииккэ дуу этиҥ түспүтэ. Тиит тырыыҥкаланан туу маһын курдук мастар ыһылла түспүттэрэ. Онтон ыла суон тииккэ хорҕойбот буолбута. Билигин кини ити туһунан саныы турбута. Ол туран суол устун сатыы киһи сүүрэн иһэр атаҕын тыаһын истээт саатын бэлэмнэммит. «Тохтоо, кимҥиний?» Борисовпын дии-дии анарааҥҥыта утары сүүрэн кэлбитэ. «Эккирэтэн иһэллэр, сэрэн, этэрээт үлтүрүйдэ!» диэт Борисов тохтообокко дьиэ диэки тэбинэ турбута. Онтон сотору биир киһи сүүрэн кэлбитэ Васильев тииккэ сөрүөстэн биэрбитэ. Анараа киһи хорус гынаат кук-куук диэн кэҕэлээбитэ. Васильев үүтүкчү түһэрэн кук-куук диэт тиититтэн тэйэн аҕыйах хаамыыны хардыылаан утары баран эрдэҕинэ киһитэ киниэхэ субу ыксан ыксытыйан кэлбитэ. «Илиигин өрө уун!» диэн Васильев суон куолаһынан баргыйа түспүт онуоха итинниги күүппэтэх бандьыыт соһуйан саатын ыһыктан кэбиһээт илиитин өрө ууммута. Бадарааннаах дьаамын дьиэтин таһа ыҥыыр аттаах дьонунан туола түспүтэ байыастар дьиэттэн тахса-тахса сорохторо биир акка иккилии буолан мэҥэстэн сорохторо биирдии мииммиттэрэ. Бэлэмҥит дуо диэн үүт маҥан атын миинэн баран иҥэһэтигэр үктэнэн туран ыйытта Снитка. Бэлэммит диэн бары биир куолаһынан ньиргийэ түстүлэр. Снитка Борисовтыын айан суолун устун элээрдэ турдулар. Байыастар эмиэ кинилэр кэннилэриттэн түһүспүтүнэн бардылар. Ити курдук айаннаан Хохочойтон биэрэстэ холобурдаах сиргэ кэлэн тохтоотулар. Чочумча буолаат полковник диэн этэрээт разведчига тэбиннэрэн кэллэ. Табаарыс командир, манна киһи уҥуоҕун таһыгар бандьыыттар айдаарсаллар, биир сиргэ мучумааннаһаллар быһыылаах. Ким хайа иннинэ барбыт-сатарбыт Борисов атыгар хап гына олоро түһээт иннин диэки ойуппута, ону кытта тэҥҥэ снитка көтүппүтэ. Этэрээт кинилэри кытта тэбис-тэҥҥэ тардыһан испитэ, кыһыллар ураа хаһыытаабытынан киһи уҥуохтаах тумулга баар биирдэ баар буолбуттара. Бандьыыттар бөлөхтөр буккулла түспүтэ, кинилэртэн үгүстэрэ манна Хохочой тумулун кэтэҕэр хаары уоппуттара, аҕыйахтара тыа быыһынан үрүө-тараа куоппуттара. Кыайыы кэнниттэн этэрээт командира Снитка бэйэтин байыастарыгар тыл эппитэ: «Табаарыстар, көҥүл олох, советскай былаас иһин геройдуу охсуспуккутугар махтанабын. Эрэнэбин инники да өттүгэр хаан өстөөҕү кыайыылаахтык үлтүрүтүөхтэрэ диэн. Көрүҥ эрэ бу түөкүн бандьыыттар быһыыларын, бу эдэр чэгиэн оҕолору сэймэктээбиттэрин. Биһиги маны кинилэртэн ситиһиэхпит, хайаан да ситиһиэхпит. Ситиһиэхпит!» диэн өһүөннээхтик биир тэҥҥэ эппиттэрэ сэрииһиттэр сир диэки умса көрөн дьиппиниһэн тураннар Снитка тыл этэн бүппүтүн кэннэ өлбүт табаарыстарын хомуйбуттара. Аан маҥнай комсомолец Томскай иккиэ буолан көтөҕөн аҕалан Снитка таһыгар ыраас хаарга уурбуттара. «Кимий?» диэбитэ Снитка. «Табаарыс Томскай», диэбитэ Борисов. Кимэ хайата биллибэт буолбут өлүктэри хомуйан аҕалтаан испиттэрэ Борисов Сниткаҕа өлбүт дьон ааттарын этитэлээн испитэ. Өлбүт оҕолор сирэйдэрин, илиилэрин, атахтарын бандьыыттар араастаан кэрдибиттэр, бысталаабыттар. Борисов иһиттэн саҥата кыайан тахсыбат буолбута, хараҕын уута ыган күөмэ бобуллан хаалбыт, онтон сиэбиттэн өлбүт байыастар испииһэктэрин ылан тэниччи тутан Сниткаҕа биэрбитэ. Атыттар эмиэ бөтөн турбуттара. Комсомолецтар өлүктэрин тула саҥата суох байыастар бэргэһэлэрин устан бырастыыласпыттара. Бүлүү куоратын ортотугар киһи көрбөтөх киэҥ уһун иинин тула дьон мустубуттара. Ити иин саҥа хаһыллыбыт хара буорун үрдүгэр өлбүт комсомолецтар кыһыл кырааскалаах хоруоптара кэккэлээн тураллара. Буулдьаттан сиидэ буолбут кыһыл былаах хара лиэнтэтин хаймыыланан иин үрдүгэр санньыйан амылыйбыта. Ити санньыйан турар кыһыл былаах анныгар дириҥ иин хара буоругар үктэнэн туран куппут курдук модьу киппэттээх сииннээх байыаннай киһи оргууй саҕалаан тыл этэн барбыта. Табаарыстар, көҥүл олох иһин охсуһууга охтубут 15 бу хорсун комсомолецтар ийэлэрэ-аҕалара, уруулара-аймахтара эһиги бүгүн бэйэҕит оҕолоргутун кытта барыстыылаһаҕыт. Бүгүн биһиги Бүлүү большевиктара советскай былаас иһин олохторун биэрбит биир хаалыахтарыгар диэри охсуспут күндү доҕотторбутун бу дириҥ ииҥҥэ түһэрэбит. Ол да буоллар кинилэр сырдык кэриэстэрэ, кинилэр албан ааттара хаһан да умнуллуо суоҕа. Сэбиэскэй былаас иһин, үлэһит норуот иһин кинилэр курдук бэриниилээхтик охсуһааччылар иитиллэн иһиэхтэрэ. Бу хорсуттар албан ааттара советскай былааска тиһэҕэр тиийэ, бэриниилээх буоларга ыҥыра иитэ туруоҕа. Туругурдун сэбиэскэй былаас! Байыаннай салют ньиргийбитэ, санньыйан турбут кыһыл былаах өрө күөрэс гына түһээт, салгыҥҥа тэлимнээбитинэн барбыта. 1947 сыл.